Tipe orang pada saat malam pertama, cek. Martangiang ma hita andorang so tapungka ulaonta borngin on. Tuhan, pasupasu ma ulaonnami borngin on, asa marparbue na sinuannami. Amen. Giot, Bang. Giot. Tongkin jo, tongkin. Tarik napas jo au. Giot dope. Mate ma lampu i, Bang. Maila iba. Hah? Golap. Baen ma iboto i do na mangalului asarna. Tading ma hape haposo on. Na hujaga saleleng on ingkon lehononku ma hape tu abang. Pangidoanku. Nenget-nenget baen, Bang. Manjuluri hutan belantara i. Terkam ma adek, Bang. Terkam. Parsulampat ma, Bang. Nga pasrah be adek. Aguh, loja hingku rasa na manortor sadari on. Molo pe ingkon na buka ma da. Molo nga sae tutu annon muse. Asa modom jo au. Tipe orang ketika melihat tetangga pelit, cek. Bah, si Gotil Monis do i. Ndang targoit ni jolma parhepengon i. Na lut do dohonon, aut boi nian na kaluar sian toru i masuk muse sian ginjang. So hapinjaman barang ni, hea ma laho tu jabuna i maminjam vibrator, ala leleng amantangku mulak sian karejo, pintor didokkon do nga sega. Hape huboto baru dituhor dope i lewat online. Ndang diberengku asal adong ulaon di jabuna i, tung so hea do dibaen lomo-lomo. Holan na jagal gondit ma torus, i pe nga langsung dibungkusi, unang boi iba mangido tamba. Dirimpu do huroa boanonna artana i tu toru ni tano an, ba paling ma papas siopat lembar i dohot pangko sitonga kilo boanonna. Lak ibaen pe iPhone 12 di batangna i tong so na jamaonna be. Hape hita jolma, ingkon na marsipaleanan do. I do makana didokkon manusia itu makhluk sosial. Ingkon boi do saling berbagi, asal unang berbagi suami. Muse so ala ni holit asa mamora. Songon didokkon ni natua-tua, buang-buang ganda, holit-holit mago. Lam godang hita mangalean, lam godang do annon angka rejeki na ro tu hita. Tipe orang ketika baru putus dengan pacar versi cewek, cek. Ganti sude foto profil na adong ibana, hapusi sude angka foto-foto dohot ibana, na rap mangan, rap maridi, hapus sude angka chattingan-chattingan na sian ibana, na mangajak pajumpang di tonga ni hauma, mangajak PCS. Tuhan, molo so boi be ibana rap dohot au, na pos do rohangku ibana Tuhan rap dohot Ho dalam waktu dekat. Molo boi Tuhan, dalam waktu 1 kali 24 jam, asa unang hubereng be ibana mondar-mandir. Aha be huroa na hurang sian ahu? Bontar, ganjang do buntu, balga, sandok ingkon menyesal ma ibana putus dohot barang bagus. Mungkin ingin bertemu masih ada, ingin memeluk masih ada. Halo, Ces. Baru putus au da ba dohot si Bagur Tano i. Adong jo donganmu, buaya pe taho, asa adong lalap-lalap. Tipe orang ketika melihat orang sudah lama pacaran tapi tidak jodoh, cek. Boasa putus? Age sayangna i. Hape nga godang hian rajur ni halletna i dibunduti molo sompat songon lililing na marhallet. Molo songon on kan, borua i ma na rugi. Holan patua-tua daging. Lumayan holan pinggir-pinggirna i dilean. Boha ma molo nga sompat buka segel. Las do rohangku putus i. Na hedean. Holan manuhor sabun batang pe annon tu warung, ingkon rap marsitiopan tangan. Hansit matangku mangida. Ai iba pe marhallet do na uju i, ndang pola songon i nata-nata. Ba paling holan malam minggu iba pajumpang. Dung i diboan iba tu sawit-sawit. Pantas pe hubereng nga diganti foto profilna di Facebook dohot di WA. Biasa gambar ni halletna na jerawatan i do dibaen. Sonari gambar ni manuk na gantung diri nama. Kini baru kusadari, ternyata selama ini na hugosa, na huambil, rongkap ni halak do hape. Tipe orang ketika ditanya kapan menikah versi cowok, cek. Mangoli dakdanak, kuliah dope au bah, sambil fokus margame, asa hatop naek pangkat. Ah, poso dope iba i, di cocok jadi kepala keluarga. Cocokna jadi beban keluarga dope iba. Mardomu aha baenon allangon i? Cukup holan mayones i saotik i, bosur baenon i. Rencana memang ndang pola paleleng-lelengonku be molo pintor adong na pas. Alai saonari fokus ma jo au mangalului sinamot dohot pabalgaon ahangku. Lului ma jo, adong donganmu. Mardomu do bah, nga songon na paloja huna senam lima jari on. So huboto, nga songon na mentok. Olo nama laho tu jabu ni tulangku bah, atik boha adong dope angka paribanku. Pariban kan diciptakan sebagai alternatif terakhir. Na asing i ma tahatai bah. Hansit ulu, holan i tor sungkun-sungkunmu. Mardomu godang nai angka sibahason angka na asing. Muse sai diboto ho, na mangoli pe mate do, na so mangoli pe mate do. Loja ho mamingkiri. Tipe orang ketika ditanya kapan menikah versi cewek, cek. Pintor muli didokkon namboru on. Kuliah dope iba sambil margaya. Ndang adong dope pikiranku tusi namboru. Fokus karejo dope au. Ndang na so adong piga-piga halak mandok hatana tu au jala mangajak au gabe parindungan. Alai ndang huoloi dope. Memang kan pinikiran tu aha be paling lelengon ate namboru. Lului ma jo di au. Ndang na pola ingkon beteng karejona manang balga ahanna. Na penting bertanggung jawab. Tangiangkon ma ate namboru, asa dipatudu Tuhan i baoa na serius. Saleleng on, hera angka na marmeam-meam sude. Dung nilean roha niba dohot na so topak i, pintor ditinggalhon do iba. Maos holan na songon i sungkun-sungkunmu, daong be topik na asing. Iba pe ndang lomo roha niba iba songon on. Naeng do dongan niba marsijanggulan borngin na i. Toe ma, ndang pola sibahason be. Na muli pe belum tentu bahagia, gok sipikiranna, amang-amangna, gellengna. Tumagon songon iba on, enjoy, manang naeng marua pe iba lomo niba, naeng tu dia iba lomo niba laho. Tipe orang ketika jatuh cinta versi cewek, cek. Periksa Facebookna, periksa Instagramna, cek sude angka foto-fotona, sukai, na lagi mangan, na lagi salto, na lagi marsitagaung ibona ni hau, komentari, lucu sekali bang, tambahkan emot love. Hurasa rongkap do au dohot abang i bah. Sarupa hobi nami puang, sama-sama suka panjat pinang. Kariting nami pe sarupa, bentuk ni bohi nami pe sarupa petak-petak. Tuhan, sepertinya saya sudah menemukan belahan jiwa saya. Kalau kami memang jodoh, dekatkanlah. Kalau kami tidak jodoh, jodohkanlah. Da, donganmu do hasian i. Kinalhon jo au amang. Lomo hian rohangku mangida. Sai hera na cocok do huida pabibitan i. Naeng mangan huingot ibana, naeng modom huingot ibana, mamele babi huingot ibana. Oh. Tipe orang ketika baru gajian versi cewek, cek. Puji Tuhan, ni on ma laho perpuluhan, ni on ma hamauliateon tu pandita, parhalado dohot guru sikola minggu, ni on tu ina kami sasalam semangat markoor. Oma, nga hukirim be da tu nomor rekeningmu, pintor palengket hamu ma da. Lungun hian rohangku mambege, holan hita nama hape na so markolam renang di huta. Sisana i non lehon ma tu bapak parsitogelna. Cian, ni on ma parsigaretmu ate, ni on ma parsibensinmu molo ro tuson. Alai unang holan naeng gajian ho ro tuson. Check up jo apala sahali saminggu. Beta shopping da, adong diskon besar-besaran, 50% plus 20% di Matahari. Lagian aku pengen membeli itu catok yang bisa meluruskan bulu-bulu pendek. Anggo au perawatan ma jo bah, ingkon hutuhor do skincare na arga i, na boi mambahen bohi niba glowing, sandok ingkon tarsulandit ma rongit. Hera hurang mampan do bedak temulawak dohot sabun pepaya i. Selfie jo bah dohot hepeng. Sude na ingkon hepeng, hepeng, hepeng. Laho tu dia hepeng, hepeng, hepeng. Tipe orang kalau lihat pengantin yang sudah lama menikah tapi belum hamil juga, cek. Na boha do, na sian tusi do mamompa. Unang holan sada gaya tong, ibaen jo gaya katak melompat ke air. Ah, so niantusan. Ia angka na marhallet di ramba-ramba i holan sahali celiuk do pintor jadi. On nga martaon-taon, tetap kempes. Marubat ma jo bah, periksa halak i na dua. Ingkon rajin do tong kontrol. Aha didok dokter i nioloan, dia ma sibaen na bongkak. Ioru i na mangallang mecin i. Toge i ma ihosapi, puding. Tolor ni biawak i lompa satonga matang. I ma karma i. Kan si aha i parhallet na utusan do i. Ahu hian do jolma na serius tusi. Hape diparmeam-meam, dapotna ma sonari. Atik boha butuh bantuan bah, paboa hamu. Siap do ahu. Molo gagal boi muse diulang. Iadopsi jo manang gelleng ni ise. Asa adong mamancing, olo songon i. Tipe orang ketika melihat wanita gendut, cek. Amang, ai mokmok man. Holan mangida pe ahu nga sesak. Pasien na masa hira hudi. Ulat sagu i tahe. Aha do nuaeng diallangi ate? Lak boi pe ahu gabe lemak sude. Manang na holan na mangan modom do karejona, ndang adong pikiranna gabe marhua. Alai molo borua na mokmok, penyayang do i. Adong sayur na lobi, sayang, allakkon. Adong indahan na lobi, sayang, allakkon. Adong batu na lobi na so dipake parbangunan be, sayang, tong ma diallakkon. Alai ahu gemas do daba molo mangida na mokmok. Sai naeng hugotil do pipina i pake gunting kuku. Ingkon godang nama iba bergerak. Unang holan senam aerobik i, jepit, lepas, jepit, lepas. Hurang ampuh do i. Molo boi, manjangkit kalapa siallangon i ma ibana, apala tolu hali sadari. Lo, lo, sude do incakanmu. Na penting sonari, kecantikan dari dalam i do. I ma na nidokna inner beauty. Tu aha ma langsing, molo gabe tarholi. Tumagon songon on, empuk. Tipe orang ketika dapat undangan nikah dari teman, cek. Pake baju aha ma nuaeng annon ahu tusi ate? Molo gaun brokat warna merah jambu i hera hurang pas hurasa. Kebayakku na model Sabrina i nga biasa hupake tu pesta ni dongan. Sandok ingkon tampil cetar ma, atik boan annon adong mangajak kenalan dohot mangajak check in. Aha ma boanonku kado tusi ate? Molo bed cover parga hu, molo kain sarung nga biasa. Molo galas annon binoan satonga lusin atik boha ponca. Pampers nama baenonku, asa tor adong do pakkon ni gellengna. Halo, diundang do ho tu pesta ni si aha i kan? Rap hita da, hujemput pe ho pake kareta. Molo pake helikopter so adong landasan annon di pudi jabuna i. Holan lobu ni babi do bege isi. Bereng jo bang, nga mangundang muse si aha. Hita andigan, nga hudok sian ahu pe satonga sinamot. On sai lalap so marna dipasaut iba. Ala songon i nama panggosan molo pajumpang hita. Eh tahe. Anggo iba tetap nama gabe tamu undangan. Ndang hea mangundang. Ai aha do inang.